Longchap Tokbi Teron arong ta ningkan kimi talondun. Langthoi Thephi Nonbiram Tokbi arong arat atum ningkan 100 dodet ta sorkar pen thangnat akerap ta longlepinlang. Longkiri abirta pen neli Sami Abiri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Bangso amei along kachetongdun lake Thokvang Lekthe arong atum penang an chetongdun. Bang 101 sose armo chetong lapen ke labangso amei along kacherap kachetodun lake Elvis Tokbi 1000 pen ke Timothy Singnar 1000 rapdun pusi hadak arat atum ningjepon. Lapen lapu arong arat atum lapen rong asar atum pen pherangke athengno penang an keduk kesung alamthe chethandun. Tovar hemso dolong lapen chenglok penang an kasiksak thetan khangjang an puta ningjepon. Lapen ke local MAC Richard Tokbi jongsi alanglile nangrap pulote non kevangji MAC kelikji ahut setame cherap chetodunpo puta ningjepon redi. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta. Dak pen kami itum ahut pen basing tadi. Sitame dak jong, Deithor jong, local MDC sitame aphan kami chiningrilo, pini aphan kami itum chiningridun Deithorlo. Anusen developji aphan, aphan nangkerap thekji aphan, kiti kelak arat aphan, itum Inglong arat aphan, kiti biti sitame, kiti ta adang hapri hapri puta ave. Inglong arit la, ani ke, ningkan si ini keklempo. Ako puthot ningkan kaprek keterek lapusonsi itum isi pareng. Dak sakuri bakuri ta ave. Itum kachongdat pen loksi pini ningkan kimi, Thangthang tarik 1 arni tame nelitum tangdat pen loksi nelitum ladak kecho yun abang abang tame 15,000 an bak nelitum ladak poisa income sur dolo. Setame nelitum kadokave phisar busar pen, lapen heme jangre pen, tikok tiji pen, aklim angpar pen, lapen sar pen la. Atum hem kelong tang, atum ketang tang, lapuson ta dolo ma tangte. Dolo, abang wala. Ini semua tangte dala. Ada anu mapu perai so ta tangte dala. Ketangte ta do-olang pu ya lo. Do-olang. Tangte labangso ketangte aputhak nangli akehai ilitum local MAC Richard Tokbi aphan nangli kopilo ante kachiningri? Neli chiningri tha ya lo, kopilo kedam yo. Kai labangso achatai pen kopilo nangli chiningri labangso? Chiningri ko kai unte. Lapi jo pen delong tame, delong tame ison bak kami demand lo. Di delong tame, anta di petang ko te petang jam delong pen. Jongsi nanglitum aphan hem ketangte nangpatang det, delong kave nangpidet li pute ako non duhu MAC kelikji ahut ke ako puthot nanglitum si ako la alangliphan si cherap chetudunpo pu ya lo. Kalang lo, kalang lo. Oh. Jongsi ako nangpipe pute nanglitum kopilo kamathaji tangte? Nangpipe pulote ke pipe la pipe na bo. Duarbagori pen kapaphinei adim lake Deihori adunghet Langthoi Thephi Nondiram Tokbi arong henlo. Langthoi Thephi arat kedo ke ningkan 101 anlo kedo. Sitame pini arni anta thangnat ta kerap longlepinlang. Pherangke athengno nangkachethandun ateng ke nelitum Nondiram Tokbi arong ke sorkar pen ke hemso ta longdunde, lapen latrine ahemso ta longdunde, lapen ke ring well ta longdunde. Lapen non nelitum kesung nei ke kejun alang kaiketa lang ke-er mate langbung alangsi jun nangverlo. Lapen tovar ta kacheleng sungpik an. Barla lote kanglit kangthersi dam nangbomlo pusi pherangke athengno nangchethandun. Lapen prapjin pen tovar pen kejun alang nangpivek tha pusi nelitum ning chethenei CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Karbi Anglong team aphan chiningrilo lapen MAC Richard Tokbi aphan ta chiningrilo, kelik nanglele ako nangrapvek tha puta kachiningri padopon. Tarapung pen Ningmi Timung, Inglongkiri abirta. Ante dak nanglitum dak nangli rong lo di? Nangli kangrai lo ma? Kangrai. Nangli men chethan-ikji ma? Chethan, men abang ke Borsing Tokbi. Borsing Tokbi. Tangte nangtum dak ningkan ko-an bak dopo? Nelitum ke dak kedo ke ha neli phot din men, kedo adim lo ta. Kalang ma. Tangte nangtum la-an arni dodetlo, tangte sorkar pen nangtum aphan akerap kepajir, mane hemso, latrine ahem, lapen kaprek kaprek nangtum kopine sorkar ahormu akeson, ison bak ahormu along kelo dolo ma? Non damtang an ke lahai sorkar pen akerap thangnat hemso, latrine ahem lahai thangnat ta pinang ta, dan itu pinang. Thang akerap ta longle pinang? Thang ta. Tangte non nangli, non kecharibom, BJP sorkar non charibomlo. Lasi labangso aputhak aphan nangli ahin pen kopilo non nanglitum ahin pen kethanponji, chiniponji tung. Neli pachinidun kepon nangtum abangke Duarbagori angtan along non karjap bom MAC aphan choningridun kangtung abang abangke lahenlo, nelitum non mat sorkar pen thangnat ta kerap kelong avelang apotsi hemso lapen ke latrine ahem lahai ke nangrapte pu jasi matha chusa. Thangnat ta non lahai nangrap vek tha pusi Duarbagori MAC sir Richard Tokbi aphan choningrilo, lapen ke ako Karbi Anglong CEM sir Tuliram Ronghang alam aphanta, alangliphan ta choningri, alam chejeni ke, pen nelitum arong thangnat ta ha neli phu adin pen. Chokali ha neli phu adin, neli phu adin pen neli kayan ta, nangli dodin hi dobomlo, sitame jo non doi theklonglo, ladak arong thangnat ta sorkar pen ahormu thangnat ta avelang. Lasi hemso lapen ke toilet ahem. Kepon vek tu pusi. Nelitum ne gaonbura hoi pen bihek utu ta gaonbura hoi pen choningri alam ke. Lahailo.